তাকাইও, সামনের দিকে তাকাইও। Are khare case police station kotor. Case register khai tisai maya. Tang sai tongo de. Case register. Case, bo case register. Nadi, abo nadi tang case. Khari ta bono, oro tang sung tong ba. Are. Ani mwnai twi chwng check khaina hwnwi phaimani ang bini bachajak. Hwnkhe ko case to wngkha hwnwi sao, haiphano bini bono oroni twlangya kho, bono twi oro simi no mohila ni thana o ton toni twlangya kho ta. Hwnkhe chwng bono twlangmani nasing, mane twlangmani nasingnani hwnwi tongo, ta nainani hwnwi tongo, oro tonnani hwnwi sao. Tini hopung oro tonnani khwna phungo twlangnai hwnwi sao ta. Hwnkhe oro to bwrwini thana o bo bono bahai khe hopung salsa tonna ba. Yang twi hwnwi chwng bo wngmani ko swngwi tongo, borok kunu answer rwya, tamni samno nasingo hwnwi, kotorno nasingo hwnwi sao. Hwnkhe chwngno emne wngkor rok hati rok hata, wngko FIR ni xerox khai copy, xerox copy ri rok hata. Tabuk FIR khaimani yagulo police rok kunu asa de rokha je bono sasti rwnai hai rwnai rok hinwi. Bono hwnkhe to jail o danai to hwnwi sao, bwswk bosor ni abo ang khe satung maya kho, hwnkhe ko case cholinai ta. O gothona baphano simi wng sai de man? O gothona khe 1 year swkang bo kaisa viral wngkha bini twiwi, abo hwnkhe chwng aphuru bo case rwkha, haiphano abo wngkha tei kaisa thana o abo action naliya, aro bini sinimani borok rok tongo, hai rok irai rok hinwi mangno muthubwi ri rwkha. Saboni o chwla je viral khainani? Mothe Debbarma Bisramganj ni bo. Hwnkhe abo bo wngbo aphuru wngkhe borok to bo kaklaimani rok kutung kutung hai rok phano teisa mililai thanglai pika yamtwi hai. Amo twi hamjakmani bisingtwi bo aswk action bo naliya chwng bo aswk mililai kwthai tong hai ba kwthatwi hwnmani to bo borok teisa ulo khai kaklai phika abo kaklaimani yagulo tak bosor kaisa wng thangkha bo teisa video kwchamno teisa wngko uthali uthali wngko Facebook rogo social media viral khaiwi amtwi khe mane teisa wngko borokni bwkhao wngko widi rwo ta. Hwnkhe yamtwi bo bosor burung burung hakhe video kwtal kwchamno kwtal kwtal khai buino wngko bwkhao teisa wngko widi rwkha hwnkhe bini bo life bo teisa amo mane wngwi thanai bo, bo kaisa sikla bwrwi bile bini bo kaijaknai jora tongo, jora lai khe to borok bahai khe le kaijaknai ba. Yamono bono tabuk amtwi khe phiyogwi tonna bo chwng kirio. Bo phiyogwi tonkha hwnkhe bo wngko bini oro joto kisu se video mane bo kwtal kwtal kaisa kaisa pore kaisa khe amtwi khe video wngko viral khai ri rwo. Kisa kisa thakmani jorao khaino. Hwnkhe chwng agini no se chwng kiriwi lachiwi tobo hakhe kwthang tongma bai hakhe tongma tongo. Chwng tabuk bo hakhe wngko thandang tongmani jorao kisa kisa muthubwi methebwi tongma jorao se bo taisa amtwi kutung kutung khe video khai ri rwo. Am bagwi chwng mono jeske phano jail o danani mane thwiya sakno bo jail o no thwinani wngthung. Amtwi hai ang naio ta. এখন ভাইরাল করে দিছে। ভিডিওটা আগে ছিলাম, অনেক, এক বছর হয়ে গেছে, নতুন ভিডিও না এটা। এর লাগি আমি এখন থানা আইছে, কেস দিতে হেরে। ছেলেটার নাম কি? ছেলেটার নাম মোহেন দেববর্মা। আর বাবার নাম হরিনাথ দেববর্মা। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি বিশ্রামগঞ্জ মাস্টারপাড়া। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি মান্দাই। আপনার সঙ্গে তার সম্পর্ক কত বছর ছিল? 1 বছর। 1 বছর। এখন কি সম্পর্ক আছে? না, ব্রেকআপ হয়ে গেছে। ব্রেকআপ হয়ে গেছে। এখন সে কি চায়, কি করে সে? সে এরম চায় যে আমি আলাদা, মানে কি, আমি আলাদা ছেলের রিলেশনশিপ গেলে, আমার, মানে, ভিডিওগুলি ভাইরাল করে দিব। মানে এরকম কথা কয় আমারে, যদি অন্য ছেলেরা রিলেশনশিপ করলে আমি ভিডিও ভাইরাল করে দিব, এরকম করে ধমকি দিছে আমারে, আর কি ব্ল্যাকমেল করছে। ব্ল্যাকমেল করতেছে না? আমারে ছাড়ে না, এরকম করে মেসেজ পাঠাইছিলাম আমারে, একবার না অনেকবার করছে। পুরান ভিডিও নতুন নতুন করে স্ট্যাটাসে দিছে, হ্যাঁ, স্ট্যাটাসও দিছে, নিজের স্ট্যাটাস হোয়াটসঅ্যাপে। কি কোনো মানে বাজে, মানে ভিডিও ছাড়ছে? হ্যাঁ। তো আপনি কি চান এখন? এখন আমি চাই মোহেন দেববর্মারে জেলে পাঠাতে। শাস্তি চাই? শাস্তি চাই। জাস্টিস চাই আমি। হ্যাঁ, ওই Saman simi no omo hai gothna do. Mary bai Mothek hamjak lai kha. Hamjak lai kha bihik bwsai ni bobo tongnai bile. Ha? Tongnai chanai joto kisu phano wngwi manya diba bihik se bwsai hwnkhe ba. Ha bo tang amo rokno video khainai, video viral khaina nang ani bwsajwkno, ani bwsajwkni ka opoman wngya kaisa lasi masi chaya. Nok tamo tamo nai? Ang tabuk naio bono sara jiboni jail khai tonna naio, ang kono naiya bono. Acha, nok o thana phai kok do salai kha? O thana phai kok samani chwng kono phano ma salaiya. Police rok kunu de sa, oro je mohila police rok Police rok kunu de sa? Police rok kono saya chwngno, kok bo salai baiya chwng, acha kaham khlaiwi 1 bosor kwchamni video rokno se bo tabuk viral khai tongo. Keno police samlai kha, police rok kunu de nono abo hai khe asa rokha je bono romwi tei video rok Borok khai o thanani borok rok khai sao, romkha, bini borokno romkha, hwnkhe norok chwng obono mokol bai mokol bwskango nai thanani hwnwi hwnmani borok wngkha nokhor rwya tabuk. Bo jaga o arrest rohornani swngmani ang wngkha o jail o bathoknai khwna hinwi sao. Nok khoroksa bwrwini ama. Ang bini ama. Police rok kunu de abo hai khe asa rwi kok sakha je Kono phano police rokni tei kono kwchang kwchang mane borok rok bai chwng amo hai rok bai kok ma saya. Hwnkhe chwng bahai kwlai tei bono bo twlang chini mokol bwskango se twlang thangma nukya. Hwnkhe bo arrest da khaino kha khaya chini bo kaisa office bwle. Aboni bagwi no ang nasingwi tongo ta. Bo bosor kwtal mane bo omtwi khelai no agini kono video rok no kakari buinai bo bosor proti bosor obo hai khe mang khaina khe kaisa ani bwsajwkni life tamo wng sinai, ani bo kaisa sida tong bwle, ani bo kaisa uansukma tongo. Ang lasima sisa khe ma tongo. Acha, tabuk chwla khe boro ba? Chwla khe thana o koro. Ko Mohila Commission ni thana o. Mohila Women's College. Women's College. Ayo thana o. Ang saiba bwrwi rokni thana o romwi jajak. Tei police rok kuno asa rwya, abo hai je bono. Ye kun kan saya, chubo singya, guardian hisabe bo kuno kok bo singya. Hwnkhe norok police rokni thani tamo jobab mankha? একটা মেয়ের একটা video viral হয়েছে। তো ভাইরাল হয়েছে পরে আমরা কাছে একটা কমপ্লেন হয়েছে, অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটা আইটি অ্যাক্টে কেস রেজিস্টার হয়েছে। এখন অ্যাজ পার যেটা নিয়ম আছে, আইটি অ্যাক্টের যা রুলস রেগুলেশন আছে, এই অনুসারে তদন্ত। কমপ্লেনটা কি করেছিল? কমপ্লেনটা হয়তো একটা ভিডিও ভাইরাল হয়েছে, মেরি দেববর্মা। আচ্ছা। তো কার বিরুদ্ধে কমপ্লেন? মফেত দেববর্মা। কি, মানে, কি করছে? কি রকম ভিডিও? মেরি দেববর্মা, ভিকটিমের কোনো একটা personal video viral করছে। এটা কি কোনো আগে কোনো সম্পর্ক ছিল তাদের? এটা তো আন্ডার ইনভেস্টিগেশনের ব্যাপার। আচ্ছা, ছেলেটা কি আপনার, কি মানে অ্যাকশন নিচ্ছেন আপনারা? আপনার ইনভেস্টিগেশন যাবে। আন্ডার এই না দিতে দিতে তোমার এটা কাটে দাও, এটা দিস না।